Gadewch i ni weddio. Unwaith eto Dduw, i ni yn diolch i ti am y fraint o gallu dod ata ti ac yn gallu dy alw yn dad nefol arno. Mae gen i yn llawenhau am bob un cyfle ac yn gofyn i ti i fod gyda ni bresynoli dy hun yma. Bydde di yn agor ein llygaid i ddeall ac i weld fwy o'th rhyfeddodau di ac i ddod i'th garu di yn well ac yn fwy. Helpa ni o Dduw yn hyn o beth. Madde ni am ein crwydro cyson a ffôl i ni yn aml yn troi o'r un ochr i'r llall. Madde ni am hyn a helpa ni osod yn golygon ar y ti. Tyrdyn plith, i ni gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Chydig o goeddiadau cyn i ni ddarllen o air Duw. Atgoffa am yr hyn sydd i'w gael ar wefan Nghapel y Rhath. Ar y Sul, oedfa bregethu am hanner awr wedi 3. Ac yna ddechrau'r wythnos, di llun ambell oed dydd Mawrth i ni'n gosod emynau'r Efengyl, myfyrdodau byr o emynau Cymraeg. Ac yna yr astudiaeth yma Egluro'r Efengyl am 6 o'r gloch ar ddydd Mercher. Ac i ni yn astudio llyfr Iesu'r Ail ar Sancteiddrwydd. Hefyd eich atgoffa yn agosau nawr mae'r gynhadledd Summer Conference pregethu trwy'r iaith Saesneg yn bennaf, gorffennaf 27 i 31, ond mae yna oedfa Gymraeg, cynhadledd Cymraeg gyda ni yn y canol ar ddydd Iau. Dydd Iau gorffennaf 30 am hanner awr wedi 4 ac fe fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu. Nawr gyda'ch ni droi at air Duw, yr Efengyl yn ôl Ioan, pennod 21, ac yn dechrau yn adnod 15. Ioan 21, adnod 15. Yna gwedi iddynt gynyawa, yr Iesu a ddywedodd wrth Seimon Pedr, Seimon mab Jona, a wyt ti yn fy ngharu i yn fwy na'r rhai hyn. Dywedodd yntai wrtho, ydwyf arglwydd, ti a wyddos fy mod yn dy garu di. Dywedodd yntai wrtho, portha fy ŵyn. Fe ddwedodd wrtho Drachem, yr ailwaith Seimon mab Jona, a wyt ti yn fy ngharu i. Dywedodd yntai wrtho, ydwyf arglwydd, ti a wyddos fy mod yn dy garu di. Dywedodd yntai wrtho, bugeilia fy nefaid. Fe ddwedodd wrtho'r drydedd waith, Seimon mab Jona, a wyt ti yn fy ngharu i. Pedr a dristaodd am iddo ddywedyd wrtho y drydedd waith, a wyt ti yn fy ngharu i. Ac fe ddwedodd wrtho arglwydd, ti a wyddos bob peth, ti a wyddos fy mod yn dy garu di. Yr Iesu ddwedodd wrtho, portha fy nefaid, yn wir meddaf i ti, pan oeddet ieuanc, ti ath wregysais dy hun, ac a rodiaist lle ymynaist eithir pan elech yn hen, ti astynu dy ddwylo, ac eraill ath wregysa, ac ath arwain lle ni fynyt. A hyn a ddywedodd e fe gan arwyddo trwy ba fath angau y gogoneddau e fe Dduw, ac wedi ddywedyd hyn, e fe ddywedodd wrtho, canlyn fi. Byddai bendith Dduw ar iair sanctaidd ef. Nawr ni wedi cyrraedd y 15fed benod yn llyfr Iesu'r Ail ar Sancteiddrwydd, pennod 15, a wyt ti yn fy ngharu i. Nawr mae'r Iesu fan hyn yn siarad gyda Pedr, ond siarada go iawn gyda phob un Cristion, y mae yn gwestiwn i'w osod i bob Cristion. Hynny yw, mae'n hachubiaeth yn gwbl gysylltiedig a'n hateb i'r cwestiwn yma. Dyna i chi gwestiwn, mae e mor bwysig. A ydym ni yn caru'r arglwydd Iesu Grist? Nawr, mae Iesu'r Ail yn dechrau gyda'r is-benawd, dangosa y gwir Gristion, deimladau arbennig tuag at Grist. Hynny yw, y mae yn ei garu. Dyma un ffordd o gallu dirnad a yw rhywun yn y bywyd, a yw rhywun wedi deall yr Efengyl, wedi mynwesu yr arglwydd Iesu Grist fel ei waredwr personol. Sawl gwaith i ni'n dweud yr amlwg, falle dwi ddim mor amlwg a hynny dyddiau hyn, achos mae'r gwirionedd yn gallu fod mor dwyllodrus. Ond i ni yn dweud hyn ac yn ei ddweud yn aml, yn dweud yr amlwg. Dwi ddim yn ddigon i allu dweud eich bod wedi eich bedyddio, eich bod wedi mynychu capel ac yn aelod o gapel hyd yn oed ac yn frwdfrydig yn y capel ac yn help. Efallai, chi yw'r un sydd yn peri fod y capel yn parhau. Chi sydd yn gwneud popeth. Fe fyddwn ni'n gweld hyn ar hyd a lled ein gwlad, ond ni byddwn ni. Petai chi yn mynd i'r ychydig capeli sydd dal yn bodoli, mi fydd sawl un lle bydd y drysau'n cael ei hagor yn gyfan gwbl yn ddibynnol a falle'r un person. A'r person hwnnw yn weithgar iawn, yn talu'r biliau, yn
llnau'r capel, yn agor y drysau, yn cloi'r drysau gyda'r hwyr, a falle dim ond llawn llaw am mynychu, ac yr holl waith. Ond yr hyn i ni wastad yn ei ddweud yw, dydy'r holl waith yna, a hynny'n wirfoddol, trwy gydol bywyd, dyw e ddim yn ddigon i ddweud ar sail hynny i chi'n Gristion. Bo chi wedi gwneud yr holl waith ar gyfer yr eglwys. Mae'n cael ei ddweud dro ar ôl tro. Mae rai llawer yn pwyso ar y ffaith iddynt cael ei bedyddio, ymeilodi yn yr eglwys. Rhufeiniaid 9, adnod 6, ond nid yw hon yn adnod sydd yn ddigon o rybydd, cynnes nid Israel yw pawb ar sydd o Israel. Nid pob un. Nid pob un sydd yn mynd i gapel, sydd yn honni fod yn Gristnogion, i bod nhw'n Gristnogion. Wrth gwrs, i chi'n gwrando ar pobl sydd yn gwneud proffes ac i chi'n cymryd nhw yn gyntaf ar ei gair, ac i chi'n yn aros ac yn amyneddgar i weld arwyddion a ffrwythau, i weld, a oes yna wir fywyd i'w weld yn y person sydd yn gwneud y broffes. A dydych chi ddim eisiau mynd a cwestiynu pob dim. Mae'n rhyfedd ond diwedd lle mae yna rai wedyn dweud, o, i chi'n edrych yn feirniadol, os oes rhywun yn dweud bod nhw'n Gristnogion, mae'r rhaid bod nhw. Wel, na, diw hwnna ddim yn gywir. Dyw'r ffaith bod rhywun yn dweud ei bod nhw, dydy hynny ddim yn ddigon, a'r creulondeb o'r mwyaf. Rheina yw'r pobl caled, rheina yw'r pobl cil a chas, yw'r rhai sydd yn mynnu gadael i'r rhai sydd wedi gwneud proffes ond sydd yn wag, i adael yn nhw'n barahau yn ei sefyllfa. Mae'n anhygoel, y rhai sydd cael ei beirniadu o fod yn llym, yw'r rhai sydd yn rhybuddio nhw ac yn pledio nhw. Newch yn siŵr bod chi'n gwybod ar bwy chi'n ymddiried, eich bod chi wir wedi dod i'r bywyd. Ac eto gyd, mae gyda chi rai ar fan hyn yn dweud, o, chi ddim fod i wneud na, maen nhw'n dweud bod nhw'n Gristnogion, llawen hewch. A dyma i chi y cyflwr yn ei ynddo. Y gwir Gristion yw'r un sydd â'i grefydd yn ei galon ac yn ei fywyd. Mae ei weld yn ei fywyd. Mae'r Cristion yn ei deimlo yn ei galon, ond sylwch hyn, fe ei gwelir gan eraill yn ei ymddygiad ac yn ei fywyd. I chi mynd i deimlo, os i chi'n proffesu fod yn Gristion, fe ddyle fe fod yn eich calon ac i'w weld bob dydd yn eich gweithredoedd chi. Ond mi fyddwch chi yn gweld bod chi wedi cael profiad o rhywbeth yn eich calon. Ond beth sydd yn arbennig yw, fe fydd pobl tu fas yn sylwi'r gwahaniaeth. Fe fydden nhw yn ei weld, falle well ag i ni o ran y ffrwythau a'r prawf, fe fydden nhw'n gallu gweld bod yna dyfiant i weld yn eich bywyd chi. Hynny yw, mae'r gwir Gristion wedi cael golwg ar ei bechod, a gwaith yr ysbryd glân wedi bod yno. Fe deimla'r ei ogrwydd fel mynyddoedd byd, mae'n pwyso lawr yn drwm ar ei enaid. Oherwydd hynny, trwy ras, mae wedi cael y nerth i edifarhau am ei bechod. Ac nawr, trwy ras a gwaith yr ysbryd glân wedi cael ei arwain i weld yr Iesu fel ei waredwr, ac yn pwyso ar yr Iesu fel ei waredwr. Ac nawr mae'n ymddiried yn llwyr am dragwyddoldeb ar yr arglwydd Iesu Grist. O hyn ymlaen, y mae am plesio yr Iesu am achubiaeth. A Efesiaid 4, adnod 22 ymlaen. Dodi ohonoch heibio o ran yr ymarweddiad cyntaf, yr hen ddyn. Dyma beth sy'n wir o'r Cristion, dyma beth sydd wedi digwydd. Dodi ohonoch heibio o ran ymarweddiad cyntaf, yr hen ddyn, yr hwn sydd lygredig yn ôl chwantau twyllodrus, ac ymadnewyddu yn ysbryd eich meddwl. A gwisgo'r dyn newydd, yr hwn yn ôl Duw a greuwyd mewn cyfiawnder a gwir sancteiddrwydd. Dyna disgrifiad i chi o Gristion. Mae yna wyrth wedi digwydd. Mae yna rhywbeth rhyfeddol wedi digwydd. Nid chi'n dewis Iesu Grist yw e. Nid penderfyniad emosiynol yn unig, mae yna emosiwn yn rhan o'r peth, ond nid rhyw penderfyniad ar ran i chi. Mae yna waith sydd wedi digwydd cyn llunio'r byd. Cyn lledu'r nefoedd wen. Mae'r ysbryd wedi gweithio, mae'r tad wedi'ch ethol chi, mae'r mab wedi'ch achub chi, mae'r ysbryd wedi'ch arwain chi, mae'r cyfan wrthi, ac yn yr achubiaeth, mae yna greadur newydd wedi greu. Gofynnwch chi unrhyw Gristion, a sail beth y mae'n gobeithio am faddeuant? A'r ateb fydd ar sail marwolaeth Crist. Gofynnwch chi unrhyw Gristion sut y mae'n gobeithio sefyll o flaen Duw cyfiawn yn ei ddyfarn. A'r ateb fydd y Cristion yn ei roi, mae'n sefyll yng nghyfiawnder Crist. Gofynnwch chi unrhyw Gristion beth yw'r egwyddor y mae'n ymdrechu byw ei fywyd. A'r ateb fydd y Cristion ei roi yw i fyw fel yr arglwydd Iesu Grist ei hun.
Ond, wedi dweud hyn oll, nodwedd arbennig o'r gwir Gristion ei fod yn caru'r arglwydd. Trwy hynny gyd, yr hyn sydd yn nodweddiadol o'r Cristion. Ie, mae yn wir, gofynnwch i Cristion ar sail beth. Mae'n gobeithio yn faddeuant, marwolaeth Crist. Mae'n gobeithio sefyll o flaen Duw cyfiawn, ar sail cyfiawnder Crist. A'r beth mae eisiau byw, beth yw'r egwyddor mae eisiau byw? I ogoneddu Crist. Ond yr hyn mae'n gwybod sydd yn nodweddiadol am y Cristion yw ei fod yn caru'r arglwydd. Fe fydd nodweddion fel gwybodaeth, ffydd, gobaith, efudod i weld yn y Cristion, ond fe fydd cariad at Grist trwy'r cyfan. Dyna i chi nodwedd arbennig o Gristion, a mae'n caru'r arglwydd Iesu Grist. 1 Corinthiaid 16, adnod 22. O does neb, nid yw yn caru'r arglwydd Iesu Grist, bydded anathema, maranatha. Hynny yw, fe fydd Cristion yn caru Iesu Grist. Does dim lle i ffoi o hyn. Does dim lle fan hyn, nag oes, i esgusodion. Dyw'r ysgrythyr ddim yn rhoi lle am esgus. Y mae'r Cristion. Nid falle fydd e. Ond mae'r Cristion yn caru ei arglwydd. Fe welir, diffyg mewn gwybodaeth yn y Cristion o dro i dro. Ond yn sicr, fe fydd ar adegau, fe fydd ei wybodaeth, a falle'n aml, fe fydd ein gwybodaeth yn dod yn fyr. Fe fydd yn ofnus o dro i dro. A mae'r Cristion yn mynd i profi ofn o dro i dro yn ei fywyd e. Wel, gallai'r ofn yma fod yn y frwydr y sefyll i fyny i'r rhai sydd yn gwrthod yr Efengyl. Fe allai fod yn ofn sefyllfaoedd sy'n codi yn ein bywyd ni. Ofn salwch, ofn colledigau, pob math o ofnau. A fe fydd y Cristion yn profi'r peth yna. Fe fydd y Cristion o dro i dro yn ildio i demtasiwn ac yn syrthio. A hynny'n llawer i aml, ond fe fydd yn digwydd a'n dal yn Cristion. Ond un peth sydd yn wir, fe fydd yn caru yr arglwydd Iesu Grist. Os nad oes cariad at Grist, yna nid yw yn rhodio yn ei lwybrau. Fe welwch i hyn yn gyson. Fe fyddwn ni'n methu, ond fe fyddwn ni'n caru'r Iesu. Wrth ysgrifennu at yr Effesiaid, roedd Paul yn ofalus wrth gyfarch yr Effesiaid. Nad oedd yn eu cyfarch nhw ac yn eu ffarwelio nhw mewn ffordd y byddai yn eu digaloni nhw. Achos mi fydde llawer yn ei plith wedi ildio i demtasiwn, llawer wedi ame efallai ei hiachawdwriaeth. Efallai rhai yn mynd trwy cyfnod lle roedd ei ffydd yn wan a gwybodaeth yn dod yn fyr hyd yn oed. Ond sylwch, dyma fel mae'n cyfarch, Efesiaid 6 adnod 24. Gras fyddo gyda phawb sydd yn caru ein harglwydd Iesu Grist mewn purdeb, amen. Dyna chi'r eglwys gyfan, pob Cristion, pob gwir Cristion. Bydde neb yn teimlo rhyw fethiant fyna, bydde petai wedi dweud sydd wedi sefyll yn gadarn, bydde wedi ffarwelio gras, bydde gyda phawb sydd wedi sefyll a brwydro, ond bydde'r rhaid i dweud, dwi wedi methu fyna, ond mae Paul wedi meddwl am ffordd hyfryd i gwmpasu pawb, gras fydde gyda phawb sy'n caru ein harglwydd Iesu Grist. Ioan 8:42, yna y dywedodd yr Iesu wrthynt hwy, pe Duw fyddai eich tad chwi am carech chi. Dim ond y sawl sydd yn caru'r Iesu sydd ar hawl i alw Duw yn dad. Ni ofynodd Crist i Pedr os oedd yn credu ynddo neu yn ifydd ynddo, ond fe ofynodd 2 gwaith, a wyt ti yn fy ngharu i? Dyna'r cwestiwn. Dyna yw'r cwestiwn mawr pwysig. A wyt ti yn fy ngharu i? 1 Ioan 4 adnod 19. Ydym ni yn ei garu ef pam? A meddo ef yn gyntaf ein caru ni. Dyna'r sail, dyna'r rheswm. Mae ef wedi'n caru ni, ac oherwydd hynny mae yna gariad wedi cael ei osod yno ni, ac i ni'n dangos hynny wrth i garu fe. Ond nid yw e mor wir o'r Cristion, mae'n caru Duw y tad, mae'n caru Duw y mab, a meddo ein caru ni'n gyntaf. Ni'n caru Iesu Grist am yr holl bethau a wna drosom, fe ddioddefodd e drosom ni, fe'n prynodd ni. Allwn ni dreulio amser, allwn ni chi gael pregeth ar bob un o'r pethau yma, fe ddioddefodd e drosto ni. Pregeth arall fe'n prynodd ni, pregeth arall fe'n gwaredodd ni, pregeth arall fe'n golchodd ni. Dyna chi wirth, fe'n golchodd ni'n wynach na'r un. Pregeth arall fe'n galwodd ni. Un arall fe'n maddeuodd ni, un arall fe'n rhyddhaodd ni.
Allech chi fe mlaen o dwe beth arall na Iesu Grist, fe roddodd o leini i ni, fe roddodd heddwch cydwybod i ni. Dim syndod fod y Cristion yn caru'r Iesu. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi gwneud hyn oll drosto. A dim yn hyn i annol o'n hochr ni, i ni'n bechaduriaid yn ei wrthod, wedi wrthod e dro ar ôl tro. Ond yn ei ras, mae wedi gwneud hyn oll ar ein cyfer ni. Mae wedi achub ein heneidiau ni o golledigaeth i fywyd trygwyddol. Mae'n isbenawdau yn yr rhan yma. Y mae cariad at Grist yn gyfaill anwahanadwy i ffydd a chibol. Chi ddim yn gallu gwahanu nhw. Y mae cariad a ffydd a chibol yn mynd llaw yn law. Nid yw cariad yn gallu cyfiawnhau, ond ni welir ffydd a chibol heb gariad at Grist. Dyw e ddim yn bosib. O ganlyniad fe welwch chi, mae'r yna fydd a chibol sydd wedi dod fel rhodd, ond o ganlyniad yna, dyna brawf i chi, y mae cariad at yr arglwydd Iesu Grist. Os ni cheir y cariad yma, yna nid oes ganddo'r ffydd. Hynny yw, dyw e ddim yn Gristion. Mae'n digon rhwydd ydyw e. Dyw e ddim yn gymleth, mae'r adnodau yma'n helpu ni, ac i'n cysuro ni, ac i'n rhybuddio ni, os nad oes cariad. Yna nid oes gwir ffydd. Mae'n mynd ymlaen. Y mae cariad at Grist yw prif cymhelliad gweithio drosto. Mae'r ymwybyddiaeth o ddyletswydd neu gwybodaeth o'r hyn sydd yn iawn i'w wneud yn cynhyrchu peth ffrwyth. Mae'n wir. Os ych chi'n gwybod beth yw'ch dyletswydd chi, fe ddylech chi wneud rhywbeth dros Grist. Ych chi'n gweld hyn ac i ni yn eog o hyn o dro i dro. Fe wnewn ni pethau oherwydd bod ni'n gwybod bod ni fod i. Ac i ni'n wneud e, ac dyw hwnna ddim o'i le, achos mae disgyblaeth yn beth da, does dim cwestiwn am hynny. Ac felly mae'n beth da i wthio'n hunan i wneud pethau. Ond i bwynt mae hwnna'n mynd i fynd, i ryw lefel yn unig. Ond mae cariad sydd yn gyrru'r Cristion i weithio dros Grist yn barhaol. Cariad sydd yn peri bod chi'n mynd yr ail ar trydydd filltir. Cariad sydd yn peri bod chi yn rhoi eich bywyd. Cariad sydd yn peri eich bod chi yn gweithio'n galed. A falle heb unrhyw gydnabyddiaeth, unrhyw glod, unrhyw ddiolch gan neb. A falle does dim siawns o unrhyw un yn rhoi gwerthfawrogiad. Ond dyna chi cariad at Grist yw pan ych chi'n fodlon i wneud e. Cariad at Grist falle yn fodlon i bobl eraill i cael y clod yn eich lle chi. A chi fyna yn y cefndir falle, a ddim yn cael y sylw, falle dylsech chi ei gael. Ond mae gymaint o gariad â chi at Grist, does dim ots â chi, mae pethau yna. Dyna beth sy'n gwthio. Mae cenhadon dros y canrifoedd wedi dangos y cariad yma, wedi troi cefn ar fywyd o foethusrwydd, ac yna mynd a gweithio'n galed rhai wedi rhoi eu bywydau dros Grist. Pam? Achos eu bod nhw'n caru'r arglwydd Iesu Grist. Fe ddylsyn bwysleisio cariad Crist wrth ddysgu plant, mae Iesu'r ail yn dweud. Gan i Grist eu caru nhw gymaint iddo farw dros dynt. O, dyna ffordd i hybu blant i garu'r Iesu. I ddangos iddyn nhw ei gariad tuag atynt. Y mae cariad at Grist sydd yn uno Cristnogion. I ni wedi cyfeirio at hyn mewn sawl pennod blaenorol, lle ceir gwahaniaethau mewn trefn, seremoniau, agweddiad fedydd, ond mae cariad yn uno'r cyfan, lle mae yna gwir achubiaeth. Mae yna lawer yn camddeall hyn, ond dydyn nhw. Mae nhw yn meddwl wedyn ni, mae popeth yn iawn felly i ni dweud, wel, pam i chi'n siarad yn erbyn capeli sydd yn addoli'n llawer mwy ysgafn a dod â bandiau mewn a pob math o offerynnau ac yn dawnsio lan y lawr. A pam i chi'n beirniadol o Cristnogion sydd yn mynd allan ac yn ymuno gyda'r byd, yn gwrando ar ei cerddoriaeth anfoesol ac yn ei meddwl dod. Pam i chi'n beirniadol? Achos os maen nhw'n galw un yn y Cristnogion, maen nhw'n gyd yn Cristnogion. Ond gai ddweud, i ni wedi pwysleisio, ewch yn ôl i'r penodau blaenorol i wrando neu ddarllen Iesu'r ail. Achos mae'n amlwg fyna ac yn glir ac yn hawdd i ddeall. I ni ddim yn dangos diffyg, ni ddim fod i ddangos diffyg cariad tuag at neb, ond mae'r rhaid sefyll yn erbyn rhai pethau. Ond dydyn ni ddim fod i edrych ar y pethau allanol. Beth sydd yn bwysig yw'r cariad sydd yn uno yr Efengyl. Dyna beth sy'n bwysig, a fe welwch i fe. Lle mae yna undod mewn ffydd, mewn athrawiad, mewn addoliad, mewn sancteiddrwydd o fywyd, fe welwch chi y cariad yma yn cryfhau. Nid gyda'r gweddill bod chi'n dangos casineb, na. Fe fydd, a chi'n galw ar arglwydd rho gras i mi, i felly sefyll yn y ffordd iawn. Ddim yn feirniadol, ond i ddysgu ac i ddweud, nid yw hyn yn dderbyniol, nid yw hyn yn iawn. Ond mae yna rhywbeth arbennig
fe welwch i'r cariad yma sydd yn uno, lle mae pobl un eglwys yn credu mewn bedyddio plant a un arall dim ond yn bedyddio oedolion sydd wedi dod i gredu. Ond be ddyle fod, dyle ddim fod y gwahaniaethau yna yn peri fod yna broblemau yna, fe fydd yna uno yng Nghrist ar y materion pwysica. Nid yn tanseilio'r pethau yna, ond fe welwch i'r cariad yma. Mae cariad yn mynd uwch ben y cyfan, a fe fydd undod oherwydd hynny. Fe fydd yna fwynhad o'r gymdeithas yma. Mae cariad bydd yr un nodwedd arbennig o'r saint yn y nefoedd. Wel, dyna i chi. Yn y dydd hwnnw pan fyddwn ni yn y nefoedd a threulio tragwyddoldeb, fe fydd cariad i'w weld yn berffaith. Is-benawd arall, nodweddion a welir mewn un sydd yn caru Iesu Grist. Os oes un yn dweud i fod yn Gristion, felly fe fydd yn caru Crist. Os yw yn caru Crist, beth yw'r nodweddion a welir yn y Cristion? Ni'n gallu dysgu llawer o'n perthynas ond i ni. Ag amrywiol bobl. Pan i chi'n edrych ar perthynas gŵr a gwraig, plentyn a'i rhieni, beth bynnag e perthynas, i ni'n gallu dod a gwersi felly mewn i'r byd ysbrydol. Hynny yw, yn gyntaf, os oes cariad tuag at rhywun arall, fe fyddwn ni'n meddwl amdanynt yn aml. Ond nid yw hwnna'n wir. Falle byddwch chi'n gweld rhai falle yn dechrau canlyn. Falle cyn y canlyn, fe fydd un yn dechrau meddwl am y posibilrwydd ac yna yn meddwl yn aml am yr un maen nhw yn ei caru ac yna yr canlyn yn dechrau ac yna falle'r ystyried o briodas ac fe fydd eu meddyliau nhw yn meddwl amdano nhw'n ddyddiol. Fydd e ddim yn broblem iddyn nhw'n feddwl am yr person y maen nhw'n ei caru. Does dim angen atgoffa nhw am yr un maen nhw fod i garu. Does dim eisiau dweud chi'n cofio, maen nhw'n cofio'r enw. Fe fydd yna. Fe fyddwch chi'n cofio. Fe daw un meddyliau yn naturiol drwy'r dydd, ond nid yna dylse fod os oes rhywun yn Gristion. Does dim eisiau atgoffa'r Cristion ei fod wedi achub gan yr arglwydd Iesu Grist. Does dim eisiau atgoffa y Cristion i cael ei amser o weddi a darllen y mae e am fynd. Does dim eisiau atgoffa y Cristion ei fod e eisiau byw i wagoneddu fe. Mae yna. Efesiau 3:17 ac ar fod Crist yn trigo trwy ffydd yn eich calonau chi. Dyna pham mae e'n trigo yno chi ac i chi'n ei garu fe. Ac dwi ddim yn mynd yn angof. Rheswm arall, os oes cariad, rydyn ni'n mwynhau clywed sôn amdanynt. Ond nid yw'n wir. Ni'n hoffi clywed pobl eraill yn sôn am y person i chi'n ei garu. Ni'n cymerwn sylw'r hyn a ddywedir. Mae'r Cristion, ni'n deffro. Os ni'n clywed yr enw, rhywbeth debyg i'r enw, chi'n eistedd i fyny, chi'n meddwl beth oedd hwnna? Dyna'r un dwi'n ei garu. A falle, neu rwy'n o'r teulu, os chi'n clywed rwy'n yn siarad draw fyna, mae'r enw'n dod sydd yn rwy'n o'r teulu, i chi'n eistedd i fyny. A be maen nhw'n dweud? Oedden nhw'n dweud rhywbeth caredig, oedden nhw'n dweud rhywbeth sydd ddim yn caredig. A dyna beth sy'n wir. Ond fe fyddwch chi'n mwynhau, os chi'n clywed rhywun yn siarad amdano nhw, ac yn sicr os yw rhywbeth sydd yn garedig ac yn neis. Mae'r galon yn llamio ddi fewn. Ac felly, Cristion, yn mwynhau pregethau sydd yn sôn am Grist. Erioed wedi deall hyn, mi'n cofio blynyddoedd yn ôl, ac mae'n amlwg bod e wedi treiddio trwy'r eglwys. Ond mi'n cofio blynyddoedd yn ôl, rhai pobl ifanc yn dweud yn fy nghyw i, efallai'n gwybod, dyma oedd y traddodiad gyda ni, gyda'n had yn pregethu. Roedd e'n pregethu'r Efengyl bob nos Sul. A mi roedd yr Efengyl yn dod bore Sul hefyd yn aml ac yn y cwrgweddi a cwrdd pobl ifanc. Roedd pregethu'r Efengyl, hynny yw beth yw Cristion, sut fedrwch chi ddod yn Gristion, a Crist a'i groes trwy'r amser. Ac roedd rhain yn beirniadol yn dweud, mae hwnna'n ddiflas. Mae eisiau ni glywed beth yw agwedd y Cristion tuag at hyn. Beth yw agwedd y Cristion tuag at y problemau cymdeithasol hyn. Be ddylai'r Cristnogon, be ddylai'r eglwys wneud i helpu'r cymdeithas. A be ddylen ni wneud a mynd mlaen fel hyn. Dyna beth o'n nhw'n ei ddweud. Ac eto i gyd, o'n i'n meddwl, pan dwedon nhw mae'n ddiflas gwrando ar bregethu Efengyl, nes i dechrau meddwl, ble mae'r rhain yn sefyll? O'n i ddim yn siŵr. Achos dyma beth ni'n deall fan hyn, y mae'r Cristion yn dwlu, yn mwynhau, gwrando ar bregeth am Grist, am y groes. Mae eisiau cael ei atgoffa trwy'r amser, a bron iawn allech chi ddadled ydy unwaith yr wythnos ar nos Sul ddim yn ddigon. Mae eisiau mwy na hynny. Mae e'n mwynhau sôn y clywed am Grist. Mae galon yn llamio ddim yn. Mae mwynhau canu emynau sydd yn llawn Crist. Mae'n mwynhau cwmni eraill
sydd yn siarad am ei waredwr. Dyna chi arwydd arall o Gristion. Hynny yw, mae'r Cristion yn mwynhau pregethu Efengylaidd. Pregethu'r Efengyl, am achubiaeth, am Grist, am ei fywyd, am ei farwolaeth, am ei atgyfodiad. Os oes cariad, mae'r Cristion yn mwynhau darllen amdano hynny yw, i chi mwynhau, os ych chi'n cael llythyr gan rwy'n annwyl, chi'n mwynhau darllen amdanyn nhw neu ohonyn nhw. A felly fan hyn, mae'r Cristion yn mwynhau darllen gair Duw. Dyw e ddim yn feichus iddo, dyw e ddim yn fwrn. Mae yn ei fwynhau, mae e'n ddisgybliedig yn hyn hefyd. Pan mae di blino, mae'n neud yn siŵr ei fod e wedi darllen am ei waredwr yn ddyddiol. Os oes cariad, mae'n dymuno plesio person, ond nid yw'n wir. Ni'n hoffi gwneud hyn y mae'r person yn ei fwynhau, neu beth sydd yn gwneud y person hynny yn hapus. Os ych chi gyda cariad neu cyfaill neu aelod o'r teulu ac yn y blaen, ac ych chi yn eu cwmni nhw, ych chi am wneud be maen nhw'n ei fwynhau. Gŵr a gwraig, ych chi eisiau mynd, os ych chi eisiau mynd am trip i rwle, fyddwch chi'n gwybod bod yr gŵr neu'r wraig neu'r beth bynnag, ych chi'n gwybod bod nhw'n hoffi mynd i'r math yma o le neu fynd ar trip fel yna, fe fyddwch chi'n mynd hyd yn oed os ych chi ddim yn mwyn i fwynhau y gymaint, os ych chi'n gwybod bod yn rhoi pleser iddyn nhw, ych chi am i'w wneud e, chi eisiau plesio'r person, dyna beth yw cariad. Hyd yn oed os ych chi'n amddiffadu'r hunan, fe fyddwch chi am amddiffadu'r hunan. Mae hwnna'n bleser i'r amddiffadu'r hunan, o beth ych chi ddim yn hoffi neu yn ei hoffi, ych chi yn amddiffadu'r hunan, achos yr un i chi'n ei caru. A felly wna'r Cristion. Mae'r Cristion am blesio'r arglwydd Iesu Grist. Fe fydd yn aberthu, ond dwi ddim yn aberth, achos mae'n plesio'r arglwydd Iesu Grist. Fe wna'r Cristion, Cristion astudio'n fanwl i ddarganfod yr hyn sydd yn plesio Iesu Grist. Fe fydd Cristion yn darllen y Beibl, darllen llyfrau, fe fydd yn dod i'r oedfaen, 2-3 gwaith ar y sil. Fe fydd yn dod i'r astudiaethau Beiblaidd, bob un wythnos, pan mae'n gallu, fe fydd yn gwrando. Be mae'n gwrando? Ar be mae'n gwrando? Mae'n gwrando ar ddysgeidiaeth. Beth yw'r ddysgeidiaeth? I helpu fi fyw i ogoneddu Duw, i helpu fi ogoneddu fy ngwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n astudio pam? Achos mae eisiau plesio Crist. Ac mae'n osgoi'r hyn, nad yw yn ei blesio. Felly mae'n darllen gair Duw, ac mae'n addasu, mae'n cymhwyso gair Duw, mwyn gweithio mas, beth nad yw'r arglwydd eisiau fi wneud. Achos beth ni'n gweld yn y dyddiau yma, wel, doedd dim sôn am y math yma bechodau pan oedd y Beibl, felly doedd ddim lot o werth i fi. Wrth gwrs i fod y darllenwch gair Duw, mae ateb i bopeth yno. Mae'r canllawiau yno, nad oes pechodau modern yn cael ei disgrifio, i ni'n gallu dysgu o'r gwersi, o'r canllawiau, ac i ni'n gallu gweld sut i ni fod i fyw. A dyna be mae'r Cristion eisiau wneud. Mae'n chwilio, mae'n dilyn yn frwdfrydig yr hyn sydd yn mynd i blesio Crist. Dwi ddim yn cwyno bod disgwyliadau Iesu Grist yn ormod. Dwi ddim yn cwyno fod y daith yn anodd, yn serth, yn gul. Dwi ddim yn dweud hynny. Falle bod wedi colli ffrindiau fe gyd. A falle bod yn sefyll yn unig, ond dwi ddim yn cwyno am hynna. Pam? Mae yn fraint. Achos dwi'n plesio Crist. Does dim cyfaddawdi wedi bod, ac felly mae'r Iesu yn falch, ac wedi blesio, ac felly dyna beth sy'n lloni ei galon. Os oes cariad, yna ni mwynhau cwmni ei cyfeillion yr un i ni caru. Hynny yw, fe welwn ni'r undod, mae yna rhywbeth cyffredin yn syth ond oes. Pan i chi'n mynd falle gyda ffrind a mae nhw'n cyflwyno chi ffrind sydd ganddyn nhw, mae yna rhywbeth sydd yn gyffredin, mae gennym ni ffrind sy'n gyffredin, ac mae hwnna'n help. Ac felly ni mwynhau cwmni cyfeillion y saint, cymdeithas gyda'r saint. Mae yna rhywbeth sydd yn uno ni. Os oes cariad, yna ni'n genus am ei henw da. Dydy ni ddim yn fodlon clywed drwg yn cael ei ddweud amdani. Os bys ni'n clywed, o'n i wastad yn tristau pan o'n i'n clywed pobl yn feirniadol o fy nhad fel gwas yr arglwydd, ac oedd e fel cyllell bob tro ni'n clywed e. Ac yn peri tristwch, achos rhywun i chi'n ei caru, ac mae rhywun arall yn dweud pethau cas, pethau blin, pethau anwyr, a chi'n meddwl, mae hwnna'n brifo, ond ydyw yn brifo? Mae'r Cristion yn anhapus pan yn clywed drwg am ei waredwr. Pan mae pobl yn rhyfygu, mae hwnna'n cael ei ddefnyddio llawer yn y dyddiau yma, yn defnyddio'r enw'r Iesu'n ofer, ond yna'n dweud pethau amdano ac yn dweud pethau sydd yn wir am yr ysgrythyr, ac yn dweud pethau am yr Iesus nad yw yn iawn.
Am ei berson, ei enw, ei eglwys. Efallai yn dweud pethau hyll am yr eglwys, yn dweud pethau yn erbyn ei ddydd. Ac mae'n brifo'r Cristion pam, mae'n caru'r Iesu. Dwi ddim yn licio, mae'n genfi genus am enw'r arglwydd. Os oes cariad. I ni mwynhau siarad gyda'r person. Wel, mae hwnna'n amlwg, yn dwi? I ni mwynhau siarad gyda'r person os y'n ni'n caru nhw. Mae'n beth od iawn, yn dwi? Ond nid yw e'n beth od. Os bys ni fan hyn nawr, yn wedig yn y tŷ fan hyn, os na fydden ni'n siarad gyda aelod o'r teulu, a bod diwrnod yn mynd heibio, bydde fe'n rhyfedd iawn. Petai 2 diwrnod yn mynd heibio, bydde fe'n gwbl rhyfedd. Achos os oes na gariad fod na, mi fydden ni'n mwynhau siarad yn nhw. Maen nhw'n aelodau o'r teulu, dwi'n mwynhau. Ac felly ni'n gweld, pan ni'n gyda ffrindiau neu rhyw teulu o bell, i ni eisiau siarad yn nhw mor aml a sydd bosib. Dydyn ni ddim yn licio diwrnod neu 2, os oes wythnos yn mynd heibio, ac i ni heb siarad gyda aelod o'r teulu, i ni'n teimlo fe. A fi'n gwybod bod gyda chi ffonau symudol a bod neges eo'n testio, ond dwi'n yr un peth a clywed y llais. Ni'n gweld yr wyneb ac heddi, mae pob ffordd o gallu cysylltu. Ac i ni eisiau wneud e. Mae'n rhyfedd ond diwedd, dychmygwch rhai yn priodi. A bod nhw ddim yn siarad â'i gilydd am y mis 2 fis yn mynd heibio. Dyn nhw'n mynd i siarad ar y ffôn neu gweld ar y teclynau. Mae chi'n gweld nhw. Bydde fe'n gwbl rhyfedd. Mi fydden ni'n dweud arhoswch fe nid. Mae eisiau ni feddwl adi hwn yn iawn. Chi'n bwriadu priodi ond chi'n mynd i siarad ys mis. Wrth gwrs bod nhw wedi siarad gyda'i gilydd yn ystod y mis. Fydden nhw wedi siarad â'i gilydd o diwrnod cyn pam. Mae yna gariad na. Mae nhw eisiau siarad â'i gilydd. Dyna beth yw cariad. I chi eisiau siarad. Ond beth yw e am y Cristion? Mae yna rhywbeth mawr o'i le. Os i ni ddim yn siarad gyda'r Iesu, mewn gweddi, bod ni ddim yn troi ato, bod ni ddim yn galw ato. Mae yna adeg ffurfio pan ni'n cael ein amser tawel ac i ni'n troi ato mewn gweddi. Ond hefyd trwy gydol y dydd, pan ni'n gyrru'r car ar y ffordd ar y lôn yn cerdded i'r siopau yn y gwaith, yn aml i ni'n troi ato'r Iesu ac i ni'n siarad gyda fe drwy'r amser. Beth yw hwnna? Arwydd ein bod ni'n caru'r Iesu. Mae eisiau disgyblu ein hunan i siarad gyda fe bore nos ar nos trwy'r dydd. Mae eisiau ni wneud hynny, ond fe fydd na rhywbeth naturiol na hefyd. Cael eich amser tawel, mae'r rhaid cael tref, ond mae yna rhywbeth yma ni sydd yn galw ato yn aml ac yn gyson. Galw am help, am gymorth, yn galw am gyngor, o Dduw helpa fi fan hyn. O beth dwi fod i wneud fan hyn, ro'r geiriau i fi ddweud i mi ymateb yn iawn. Falle bod yna rhyw bryder yn codi a chi'n teimlo'n ddigalon amdano a chi'n gael o Dduw grason helpa fi fan hyn. Dyna sy'n naturiol ni'n siarad gyda'r arglwydd. Os oes cariad, i ni'n mwynhau bod gyda'r person. I ni'n dymuno ei cwmni'n gyson yn dydyn ni. Falle bod yn dod cam yn fwy. Meddwl yn rhai sy'n priodi, efallai ddim yn gallu bod â'i gilydd. A ni wedi gweld hynny yn y cyfnod i ni arni nawr, ond i chi'n gwybod i ni'n gallu siarad ar y ffôn am fod negeseuon. I ni'n gallu gweld yn gilydd trwy'r cyfryngau sydd i gael nawr. Ac mae'r ddau yma eisiau gweld i gilydd. Ond chi'n gwybod beth, dwi ddim yr un peth a bod yn eu cwmni nhw. Maen nhw'n ysu, maen nhw'n methu aros, tan ei bod nhw'n gallu bod yng nghwmni gilydd. I fod wyneb yn wyneb. A dyna'r Cristion. Mae eisiau presenoldeb yr arglwydd. A tra'r y ddeiar, wrth gwrs, na allwn ni weld wyneb yn wyneb, ond mae modd yn does. I ni'n gallu cael yn agos at ni trwy gydol taith y Cristion. Ond mae yna adegau a mae'n gallu dod a mae'n gallu mynwesu. Dwed y fod yn eiddo i mi mewn llythrenau eglur clir, mae'n dod a mae'n cael gafel yno chi, falle mae'n oedfa, falle canu emyn, falle ar wac a chi'n meddwl am ryw adnod am yr arglwydd yn agosau ac i ni'n gweddio am y cyfnodau hynny pe mae'n ymweld yn nerth yr ysbryd glân a mae'n tywall yr ysbryd glân yn unigol i ddechrau. Dyna chi brofiad o'r llawenydd ydy hwnt i ddisgrifiad, ond yna pan mae hwnna ar raddfa fwy fel diwygiad. I ni eisiau profiadau fel hyn i fod gyda mewn person fel bethau mor agos fod presenoldeb yr arglwydd i'w deimlo. Dyma beth mae'r Cristion eisiau. Mae'n gweddio am ddiwygiadau personol ac un dros y wlad gyfan hefyd. Dyna arwydd ein bod ni'n caru'r arglwydd Iesu Grist. Ac yna, i ni'n dyheu am y dydd, y pan y cawn ni weld wyneb yn wyneb, bydd ffydd yn diflannu'n troenolog. O gwir Gristnogaeth yw adnabod, ymddiried a charu person a fi farw trosom, sef yr arglwydd Iesu Grist. Nid ydyn ni wastad, dyma'r broblem,
wastad yn chwilio am esgusodion i llacio cyfrifoldeb. Mae'n dod calonus ond yw. Onid ydyn ni'n eog o hyn, ac onid yw'r eglwys yn eog o hyn. Yn chwilio am esgusodion i lacio cyfrifoldeb yr unigolyn a'r eglwys, i dreulio llai o amser yn ei gwmni. Sawl un yn yr eglwys heddi, yn yr eglwys sydd yn ffyddlon, sawl un sydd yn ffyddlon i'r cwrdd gweddi. Bob wythnos. Sydd ddim yn falch am esgus fach i bido bod yna. Sawl un sydd yn chwilio am esgus i gallu ymuno gyda'r gwaith pan maen nhw'n mynd allan i yfed falle ar nos Wener, ac yn meddwl am bob math o esgusodion i ganiatáu i chi cael bod yn eu cwmni nhw. Chwilio am esgusodion i lacio allan i fynd ymlaen. Ond os ych chi'n caru Iesu Grist, fydd ddim chwilio am esgusodion i bechu. Fydd hynny ddim yn digwydd. Ni ddylsem ofni teimladau a'r rhedeg i ffwrdd ohonynt. Dylen ni ddim ofni y pethau hynny, mae hwnna'n wir. Dysga'r Beibl y gall dyn fod yn berchen ar deimladau da ac eto hefyddiannu gwir grefydd. Mae hwnna'n wir pan ych chi sôn am emosiwn a'r emosiwn o garu. Ond dylsem ni ddim ofni teimladau a dweud, wel, ni ddim eisiau pwysleisio teimladau ac emosiwn. Mae yna beryg o'r rhedeg i ffwrdd yna. Mae'r emosiwn. Fe fydd yna gariad yn gorlifo. Dyna beth ni eisiau. Dysga'r Beibl y gall dyn fod yn berchen ar deimladau ac eto heb fod yn Gristion. Mae hwnna'n wir. Ni'n gwybod hynny. Felly dyna pam ni'n ofalus am deimladau. Ond, sylwch hwn. Ond hefyd mae'r Beibl yn dysgu'n eglur. Ni ellir cael gwir grefydd heb deimladau o gwbl tuag at Grist. Y mae e'n beth emosiynol. Y mae e'n rhywbeth i'w brofi, i'w deimlo. Y mae e'n rhywbeth yn y galon. Y mae e'n rhywbeth i ni'n gallu tystio iddo sydd yn gorlifo. Os nad ydych cyn ei caru Crist, yr rheswm yn caru Iesu Grist, yr rheswm yw nad oes ganddoch ymwybyddiaeth o'ch dyled iddo. Dyna pham. Os ych chi yn dechrau cwestiynu, eich bod chi falle wedi bod yn rhodio yn y byd ac yn hapus yno. Y rheswm amdano yw nad oes ymwybyddiaeth o'ch dyled tuag ato. Dyna'r rheswm. Dydych chi ddim wedi gweld y byd a'i bethau na'i bechod. Chi ddim wedi gweld am beth yw e. Chi ddim wedi gweld eich pechod eich hun. Nid ydych wedi profi o'i gariad i chi chwaith, ac felly nid oes ymdeimlad, does dim awydd i'w garu yn ôl. Dyna yw sail, dyna yw graidd y broblem. Pan nad oes cariad yn amlwg i weld yn y bywyd ar ôl y proffes, yna falle gellir dweud does dim ymwybyddiaeth o'ch dyled a dydych chi ddim wedi profi o'i gariad ef i chi. Un ateb sydd yna. Y mae angen i chi weld eich pechod. Dyna'r ateb. Gweddiwch ar yr arglwydd i agor llygaid eich enaid i weld eich pechod ac yna iddo ddangos i chi'r arglwydd Iesu Grist. Ceisiwch ef, darllenwch amdano yn ei air, plediwch arno i'ch arwain at y man y gwelwch eich cyflwr a gwelwch yr hyn am wnaeth Iesu Grist trostoch. Dyna beth sydd angen i chi wneud. Os ych chi ddim wedi dod i'r fan honno, galwch tirda fi nes at y fan lle dylsyn ni fod. Y mae cariad at Grist, mae'n dystiolaeth o waith gras ynoch. Falle bod chi dal i ddioddef am heion o dro i dro. A mae os ffydd yn real o dro i dro, mae gobaith dal yno os oes cariad yno chi tuag at Grist. Os ych chi'n caru ei enw, os ych chi'n caru ei Efengyl, os ych chi'n caru ei air, os ych chi'n caru ei ddydd, fyddwch chi dal i syrthio, ond os ych chi'n gallu gweld cariad, dyna chi dystiolaeth gwych. Os carwch i Grist, peidiwch â bod â chywilydd i adael i eraill i weld hyn. Dyna be mae'r ail yn dweud ar ddiwedd ei benod. Peidiwch â chywilyddio, dangoswch i eraill eich bod chi'n ei garu fe. Os ych chi'n caru rhywun ar y ddaear yma, does dim cwilydd â chi ddweud o'r bobl bod chi'n caru'r person. Ac felly gyda Crist, dangoswch i eraill, siaradwch drosto, tystiwch iddo, rhowch eich bywydau i wasanaethu. Ar ddiwedd y benod yn Jesu'r ail, mae'n sôn am hanes un, yn ateb cwestiwn a ofynnwyd iddo, pam ei fod yn caru Iesu Grist cymaint ac yn siarad amdano gymaint. Ac yr ateb y dyn oedd hyn. Fe ath e fel hyn, fe nath e ar y llawr a fe gasglodd e frigau a dail ac fe greodd rhyw fath o gylch o frigau a rhoed y dail yna, dail sych.
Ac yna fe osododd fwydyn bach yn y canol o'r cylch. Ac yna fe nath gynnau y brigau, fe noddodd fflam i'r brigau, a fe dechreuodd y brigau ar dail losgi, ac yna llosgi'n wenfflam. Ond nawr oedd y mwydyn bach yn y canol, ac yn gweld ac yn teimlo'r gwres yn cynyddu, ac yna'n trial ffoi, ond ddim yn gallu ffoi, ac mewn peryg. Ac yna fe gododd y dyn, fe ath dros y cylch bach o dan, fe gododd e'r mwydyn i fyny, a'i osod o'r neilltu mewn diogelwch. Ac fe ddwedodd wrth y gŵr a ofynodd y cwestiwn. A dyna beth mae Iesu Grist wedi wneud trosta hi. Dyna pam dwi'n siarad amdano drwy'r amser. Dyna pam dwi'n ei garu fe cymaint. Oherwydd yr oeddwn ni yn y pydew erchill yn arfflamau o'n cwmpas i. A dim gobaith gen i am achubiaeth. Dim gobaith yr oedd marw oedd diwedd y gan a cholled i gytrygwyddol. Ond yna i'r Iesu ddod am cipio i fyny, am gosod i ar y graig. Dyna fy hanes i, ac felly dwi ddim yn gallu peidio a sôn amdano. Mae'r ail yn gorffen i benod drwy ddweud hyn. Pan fyddwn ni'n ynefod, un peth fydd yn ni'n rhyfeddu ni fwy na dim byd arall. I ni beidio caru'r arglwydd Iesu Grist fwy tra roeddwn ni ar y ddaear. Fe fydd yn ni'n rhyfeddu ni. Fe fydd yn rhyfeddod i ni. Nad oeddwn ni wedi deall yr hyn a wnaeth droson ni'n well. Nad oeddwn ni'n gallu gweld ôl ei law yn ein harwain ni ac yn agor y drysau hyn ac yn cael drysau eraill ac yn gweld ei ragluniaethau. Fe fydd yn rhyfeddod i ni ac yna fe fyddwn ni'n rhyfeddu. Sut naw nes i garu fe'n fwy? Pam o'n i'n cwyno gymaint? A dyn ni'n ei garu fe. Dyma'r cwestiwn. Dyma'r cwestiwn i ni'n gorffen nawr ag Cwestiwn i bob un. Yr rhai sy'n proffesu a'r rhai sydd yn ei wrthod Dyma'r man sydd eisiau dechrau. A wyt ti yn fy ngharu i. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.